Ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Ni bula vinaka na wekada, ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Vinaka mole. Ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Na vanua cava levu ga ena noda vanua. Ena yasana levu. Na vanua cevucevu. Sema tiko mai kina qo na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakavinavinaka vakalevu. Ena loma ni lori vakaitaukei, taxi, na minibus. Loma ni bus, suka tiko mai qori na cakacaka. Vinaka vakalevu na kena dau digitaki tiko na wase ni gauna qo na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Levu ra qiriqiri mai. Levu ra qiri mai tai. Isa. Io. Vinaka vakalevu na veivakamarautaki. Au kerea na ligamu toso. Au sa mata. Au sa mata. Au na tonoka na lako ni matau. Au kerea mo drau veivolekati mada vakalailai. Se, na cava qori? Awa, kua ni tovolea mo spoiltaki rau, na noa mada au tu mai. Au vakabula mada vei kemudou, drau bula vinaka na turaga. Bula vinaka, Mikaela Qalobula. Sa na noa, sa dua na ka na noqu gutugutu oti ko mai na yakavi. Io. Au sa yaco mai na kai se au sa rogoca ni sa tekivu na Dredre Ga Mo Cegu. Oi. Au sa rogo, au sa bera. Au sa beraki rau sara ga na ilala qo. Au sa mani vakarogoci kemudrau tu mai, sa dua na ka na noqu dredre. Ka na kacabote, na cava drau tukuna tiko kina na kau, na rogoca na kau qo na vutu. Io. Au na via vakamacalataka vei kemudrau. Mai, kerekere. O koya na iwali ni mate vakadomobula ena noda vuravura, io, na AIDS. Sa dina. Oi, sa lako vata sara tu ga na kena cavuti. Io. O rau sara ga qo ko vakadewa sara tiko ko na mana. O koya na nodra vakadidike na vuniwai ni veivuniwai. E dina. Sa tiko ira na vuniwai. E dina. Qai tiko ira na vuniwai ni veivuniwai. Io. Na nodra vakadidike na kena kau mai na vua ni vutu qo. Na vutu rakaraka. Io. Io. O koya na wai ni mate tiko vua na kena wai e wali kina na mate qo na HIV AIDS. Drau tovolea mada. Sa dina. Qo e vakadidike vakavanua se dua na ka ga qo e ucu na nodra, rogoca vinaka. Na nodra vakadinadinataka, io, na vuniwai ni vuniwai. Oi. Sa dina. E vei qo na kena veva, me datou raica kina na kena vakadinadina. Au na qai vakaraitaka vakamalo vei kemudrau. Kemudrau kevaka drau vinakata ga mo drau na kila, mo drau na tovolea na kena. E, ni se bera ni qo solia vei keirau na vutu. Io. Solia mada vei koya qo na kena dredre. Vakabula tiko vei kemudrau, vinaka vakalevu sara na kena qaravi toka na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu. Totoka vakaoti. Io. Levu ra vodo toka mai loma ni FX055 na nodratou le tolu. Oi. Sa dua na ka na kacabote ni nodratou dredre. Ratou sa raici au ga mai au sa dredre. Au sa vaqo. Io, keitou na qai sota vinaka vale na siga ni mataka. Na taro levu me tarogi, o ratou na vodo tiko qori vana motoka, io, eratou tagane se ratou yalewa? Io, eratou tagane, eratou yalewa tale ga. Ni dua e vodo tiko vana nomu motoka ena bogi, io, ni dua me kila tiko tinai Faustina. Io. O cei e vodo tiko? Sega, e so rogo le ga de tu ga mai. Ena taro tiko mai o koya. Io. E qai kena motoka, o koya duadua ga e vodo. Io. Sega, ratou vodo tiko mai, era ni ratou le tolu i liu, le rua i muri. A qai ratou lai vodo i vei na tolu qo? Io, ratou vodo mai Nausori, ratou mai sobu sara na koro turaga levu o Suva. Au sa tukuna, dou kua ni vodo baleta au ciciva tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Ia na noqu rogoca na nomudrau ivakamacala na noa, au sa vaqo. Ei, na kau tabu sara ga oqo. Qo na nodra vakadidike na vuniwai ni veivuniwai ni wali ni HIV AIDS. Na drau nanuma, qo ka vou nikua, nikua qo. Io. E wali tale ga ni corona. Oi. Au sa qai kila vaqo. E dua qo basi tiko mai qo Atu, basi ni Taciro basi. Io, io. Vakabula mada vei koya, vei koya basi tiko mai Atu Kurumudu ni vinakata na wai ni vutu. Vakabula mada vei Atu, draiva ni basi ni Tacirua, Wailoku, Suva, Wailoku. Io. O cei na cara karua? O Atu ga, o kila ga. Oi, bula vinaka Atu, na draiva ni basi ni Tacirua. Atu. Na tolo ni gaunisala cava, io, baci ciciva tiko na yakavi. Bula Atu. Vakanuinui vinaka. Ko qo ko na draiva ni basi ko dau tukuna o koya na ilavo ni vodovodo ni pasidia. Io. Ko na rua na tai liu nona. Io. Rua na tai muri ni draiva ni taukei ni basi. Taukei ni basi. Bula vinaka Atu. Vata kei ira kece sara na nomu pasidia. O koya dau ciciva tiko na route. I Wailoku, i Suva, Suva, Wailoku. Dau qiritaka tiko mai o koya ni vuqa na gauna na yakavi vaqo, ira sara ga na marama, dau nodra iyau voli tiko na moce. Oi. Na sosovu tiko loma ni basi. Vakanuinui vinaka tu yani. Nanuma ni yakavi vaqo dau vakavodoki ira ga na marama. Ai. Kila, kila ni Wailoku sa watu me ra turaga. Bula vinaka tale Atu na draiva ni basi mai Tacirua, Tacirua, Suva, Suva, Tacirua. Dou waraka tale ga ko me dau ji caracara na maji. Io. Qai dua na ruri taura. Io. Na Suva Bank. Suva Bank. JM229, JM229 tale ga. Wele, turaga. Sema tiko mai na noa, tukuna o koya, ei, Roko Niki, io. Roko Niki na draiva ni basi ni, right, vesi, na Sese bus. Io, io. Na Sese bus, na JM229. Sa baci nanuma o koya na vesivesi. Lima Tala Tabu, basi ni Raiwaqa. Io, io. Vakabula tale tu ga yani ena loma ni basi, DCB 17 beka. Ben, Ben. DCB 17, Ben Tabaiwalu. Io, right. Dau taura tiko na route Vesivesi Kinoya. Kinoya, Dredrevaki. Io. Qo sa Nadera, Nadawa beka. Oi, se vei ga na route baci taura tiko na yakavi nikua. Kemuni kece sara na draiva ni minibus, draiva ni taxi. Waraki koya tiko Ben. Vakanuinui vinaka tu yani. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na Viti FM 92.2 FM. E so sa Vodo tu loma ni basi qai on tu na nona talevoni. Vakadua, ra sara live sara tu ga mai. Sa ra vei keda tiko mai na live, ena Viti FM live. Ena yakavi vinaka nikua. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ena Viti FM Dredre Ga Mo Cegu. Au kerekere ni se bera ga, tu ope ga vakadua, roto lope. Normal ni ope, a? E, si tiko. Vinaka vakalevu.